Tere päevast, kallid TV6 televaatajad! Teie vaatate Võidustuudiot. Mina olen teie saatejuht Kadi. Enne kui mängu peale käime, tutvume ka mängu reeglitega. Kindla peale pead olema vähemalt 18 aasta võrra noor või vana. Pidama ka meeles, et tegu on tasulise numbriga. Iga registreeritud kõne siia poole maksab 2,50 €. Ka siis, kui siin stuudioliinile valita, keegi valitakse juhuslikult kõikide registreeritud kõnede seast. All ekraanil jookseb alati mängureegleid ja kõige paremini on kõigest lahti seletatud meie veebilehel, milleks on www.voidustuudio.ee. All ekraanil seal jookseb ka muidugi need reeglid, aga ka telefoninumber on seal 9001020. Pane see endale mällu, võtad diivanile hea asend sisse. Paber ja pliiats võib olla ka kätte võtta, väga hea põhjus, kuna 300 € on auhinnafondis juba, selle nimel tasub vaeva näha. Püramiid, klotside püramiid on siin, seal on ilusad sinist värvi tähed ja nendest tähtedest tuleb leida siis üks loomariigi esindaja, mis võiks olla täna meil peidus õige vastus ümbrikus. Kes arvab ära, milline loomariigi esindaja on ümbrikus peidus, kasutades ainult neid tähti, kas või korduvalt võid ka välja valida 9001020. Siis on paremad võimalused liinile saada. 300 € sinule, kes arvab ära, mis loomariigi esindaja on seal õige vastus ümbrikus peidus. Kolmapäevane võitja, kes oled sina? Oleneb, kes leiab ja millise looma ja millal valid välja meie telefoninumbri 9001020. Kes on meie esimene pakkuja ja see on loomariigi esindaja, mida kindla peale tead, sina ka? Mina ei tea. Mina pole vaadanud veel neid tähti. Kõik me teame seda looma. Ja kui sul on mingi pakkumine olemas, siis ära enda teada hoia, vaid anna teada oma 300 € väärt vastust numbrile 9001020. Ma loodan, et see mäng saab lahendatud peatselt kohe, ehk juba lausa esimese kõnega, see oleks kõige põnevam. Kui sina teed selle kõne ja pakud esimesena kohe välja õige vastuse, siis loomulikult teemegi ümbriku lahti ja pakume sulle välja 300 €. Sina võid endale ka uhke olla siis. Aga vaata ekraani kõigepealt. Vastus on teil silme ees. Kellel on esimene pakkumine? Kas see läheb täppi? Ma nii väga loodan, ma südamest loodan, et kunagi on see päev, kui sina võidad kohe esimese kõnega. 300 € on silmees ka, aga vastus on ka silmees. Mitte miskit ei ole ära peidetud, natukene sassis on tähed. Klotsid on sassis. Klotsid tuleb panna erinevasse järjestikku ja mingi loomariigi esindaja kätte saada. Kes leiab ülesse? Ükstapuha, mis vastus, kui ta on loomariigi esindaja, see võib olla õige, kui on vastus saadud ainult neid tähti kasutades. Kõik, mida sa näed, kuskil seal on vastus ka. Kuidagi pidi, vaata neid tähti mitmel moel ja kindla peale üks loomariigi esindaja kindlasti on, mille leiavad sinu silmad ülesse. 9001020 tasub kohe välja valida, kui on vastus mingisugune, mida loodad, et läheb täppi. Täiesti võimalik, et see ongi see õige vastus. Sooviksin ümbrikut lahti kiskuda, aga selle jaoks on tarvis mul üks kõne kellegil siia teha, pakkuda oma vastus. Kui on õige vastus, siis tõepoolest ümbrik saab lahti kisutud ja 300 € sulle välja käidud. Sedamoodi me võitjat ei leia, aga kui sina helistad, pakud esimese välja, siis nii me alustame oma mängu. Ole esimene helistaja. Teeni endale 300 €. Sooviksin nii teada, mis on seal ümbrikus peidus, aga mida kiiremini helistate, seda kiiremini selgub see. Seda kiiremini on 300 € sinu oma. Ainult helistades võib mängida. Ainult mängides võib võita. Ja võita võib ainult vastust leides. Vaata, vastus valmis. Sinu silmees. Klotside püramiidis on olemas sinistes tähtedes kokku pandav mingi loomariigi esindaja. Kui vähemalt mingisugunegi tuleb mõttesse. Ükstapuha, kes teist leiab sealt mingi looma, see võib olla just see õige, mida meie täna otsime. Pidage meeles, et täna on 300 € auhinnafond juba kohe ports on olemas. Tavaliselt nii suur ta ei ole, nii et oi, meil tuli ka kell siia, paneme käima. Patsti, 3, 2, 1, 0. Viimane? Minut aega käib, 56 sekundit jookseb seal. Alles on aega selle võrra. Soovime selle aja siis saada ühe kõne siia. Ma loodan, et see on nüüd see kõne. Minutajaline kell käib, kus on alles siis 46 sekundit ja selle aja sees ootame, kes valitakse
juhuslikult siia. Kõikide registreeritud kõnede seast 300 euro jahile. Mängumaa on siin, vaata vastust. Ükstapuha, mis loomariigi esindaja. Võite ka korduvalt valida neid tähti, võite ka välja valida korduvalt 9.00.10.20. Kui 27 sekundit on kellas aega kallistele vaatajad, tegutsege ärmet. On tarvis see üks vastus saada siia. Ühe ainsa vastusega, ühe ainsa kõnega. Keegi võidab endale imeilusa suure portsu raha. 300 eurot on loosis. Mitte loosis, vaid välja teenitav raha. Sinu töö on 8 sekundiga tarvis ära teha. Millised tähed sa võtad sealt välja, millise loomariigi esindaja helistad mulle siia ette ja kas võidab 300 eurot selgub kohe peatselt, kui see on õige vastus. Kell on nullis, ma loodan, et keegi on nüüd peatselt siia liini pidi teel ja teab öelda ühte loomariigi esindajat. Neid tähti kasutades ma loodan, et oled selle üles leidnud. Korduvalt võite tähti kasutada. Korduvalt võite ka numbreid kasutada siit ehk 9.00.10.20 välja valida. Üks helistaja, ma loodan, et sa oled sina, kellel on üks loomariigi esindaja teada. Ükstapuha, mis võib olla õige, kuna valesid vastuseid veel pole tahvlile jõudnud ühtegi. Seega, ükstapuha, mis vastus võib olla õige. Veel pole tarvis jälgida tahvlit. Kui ainult selle võrra, et ümbrik on seal ja see ümbrik on tarvis lahti kiskuda, vaadata, mis seal sees on ja keda sellega premeerin. Kes ütleb õige looma? Üks loomariigi esindaja neid tähti kasutades. Kes leiab ülesse? Mina neid pakkuda ei tohi kahjuks paraku mitte. Muidu teeksin küll seda. Hea meelega jagan raha välja siit. Aga 300 eurot kedagi kindla peale paneb see motiveerima. Olgu see sulle heaks motivatsiooniks. Kes jõuab meie liinile esimesena koos õige vastusega? 300 eurot on kena ahvatlev auhinnafond ja ainult ühele helistajale saab see välja jagatud. Ainult ühele. Kui jääd teisele kohale, siis on auhinnafond kadunud juba sealt. Käime mingi teise mängu peale, arvatavasti väiksema auhinnafondiga. Nüüd on üllatavalt suur. 300 eurot. Üllatavalt suur. 300 eurot kolmapäevase päeva puhul võib olla. Produktsioon sellise sinna võlunud sellise summa. Aga kes ütleks mulle küll selle vastuse? Üheksa, 00, 10, 20. Kas kellelgi pole ühtegi vastust ei ole? Kas tõepoolest pole? Üks ainukene vastus. Üks ainukene vastus on tarvis. Üks ainukene loomariigi esindaja tarvis jõuda siia ja selle ühe ainukese loomariigi esindajaga võin ümbriku lahti kiskuda ja sinule välja käia 300 eurot. Kes oled see sina? Millal jõuad liinile? Kui pakub huvi 300 eurot, tule palun siia. Oma vastusega jõua liini pidi, ütle ette see vastus. Ole esimene. Ainult esimesele tõepoolest käin välja. Hallo, kes on meie õnnelik esimene helistaja täna? Õige vastus on lõvi. Lõvi pakutakse kohe välja, vaatame, kas on lõvi. Hea pakkumine, aga kahjuks täna ei olnud lõvi. Aga hea. Minu tähtkuju lausa. Aga lõvi, kirjutame selle siis tahvlile, ilus loom. Uhke selline. Aga mis te arvaksite, kui hoopiski käiviksime välja 350 eurot? Mulle küll meeldiks. Te olete seda väärt, kallid televaatajad. 350 eurot. Lõvi on ainukene vale vastus, mis on jõudnud tahvlile. Lõvi ei ole meie õige vastus täna. Hea pakkumine küll, aga mingi muu loomariigi esindaja, kes leiab neid tähti sirvides mingi muu kui lõvi. Seal on tähti, ei hakka arvestama. Klotse on terve õnnik. Tasub vaadata need tähed. Kas või üle lihtsalt sirvida, siis 1-2 silmad võluvad võib-olla selle vastuse sulle sinna silmette ja siis näpud võluvad selle numbri telefonisse 9.00.10.20. Ainult üks kõne on tarvis teha, ainult ühe kõnega keegi arvab ära, mis on õige vastus ümbrikus. Igal juhul näitab ette. Sooviksime veel 1-minutilise kella siia.
Täna on vaiksed liinid, täna on kergem liinile saada, tuletan meelde 1 minut siia ja selle aja sees selgitame, kes valitakse kõikide registreeritud kõnede seast. Ole see sina järgmine pakkuja, ole sina koos õige vastusega, teeni endale järgmise kõnega 350 eurot. Selline imeline summa sinna on võlutud. Väga harva näeb saata alguses juba sellist pirakat summakest seal. Auhinnafond on tõepoolest kerkinud 350 euroni ja kellas on aega 39 sekundit ja meie telefoninumber 9001020. Vali vähemalt ühe korra välja. Kui soovid võita, siis ainult helistades on see võimalik. Ja helistada tasub ainult õige vastuse puhul. Mingisugune loomariigi esindaja. Leia üks üles sealt kasutades ainult neid tähti 22 sekundi jooksul muideks. Siis ma loodan, hoiame pöialt mõlemad sina ja mina sulle ja saadame sulle 350 eurot teile, kui on õige vastus. 12 sekundit, kes jõuab veel ühe korra vähemalt välja valida 9001020. Kes jõuab liinile 6 sekundi jooksul, kes valitakse kõikide registreeritud kõnede seast ja täna on vaiksem mäng, tundub niimoodi. Nii et kõrgemad võimalused, lihtsamad võimalused liinile saada. Ainult üks kõne, ma loodan, et see läheb täppi. Täna see on lihtne vastus, kõik me teame seda, nii mulle ette öeldi vähemalt. Kõik me teame seda vastust, mina ei tea, mis seal on. Tean ainult, et see pidi lihtne olema ja silmees. Silmees on näha. Üks püramiidikene, seal on klotsid, sinised klotsid, valgel taustal. Valged klotsid siniste värvidega, valged klotsid sinist värvidega, ei oska täna rääkida, sinist värvi tähtedega 350 eurot teeni endale. Ühe ainsa vastusega, ühe ainsa loomariigi esindajaga. Kes on meie järgmine helistaja? Hallo, kes on meie õnnelik teine helistaja täna? Ja tervitus, õige vastus on karu. Karu! Pakutakse välja kontrollimine, kas on mesikäpp. Ei olnud kahjuks täna mesikäpp, aga aitäh karu eest. 400 eurot auhinnafondi ja pakkuge uuesti, küll me leiame ülesse. Mängime koos, kes leiab ülesse, teie võite võita raha, mina mitte, mina võin seda sinu poole teele lennutada. 400 eurot on nüüd auhinnafondis. Teeksin 4 korda niimoodi, iga korra kohta 100 eurot. Kes püüab kinni, kelle rahakoti vahele mahub selline summa, kellel on vastus. Valged klotsid, sinised tähed seal, nendest tuleb kokku saada üks loomariigi esindaja, mis ei ole kindla peale mitte karu ega lõvi. 2 vastust on jõudnud tahvlile, aga see on lihtne. Te teate seda loomariigi esindajat, mida me täna otsime. Miks ma rääkida ei oska? Peaasi, teie teate vastust, see on kõige olulisem. Tähed on silmees. Sellest piisab, kui natukene aega hoiad silmi seal peal. Karu on vale vastus, lõvi on vale vastus, aga õige vastus on väärt 400 eurot ja see on sul silme ees siin ekraanil. Kõik on olemas. Kindla peale leidub veel üks. Kindla peale on seal üks olemas. Paku aga julgelt ette ainult helistades võid võita ja ühe ainsa kõnega see toimub. Võite ka korduvalt välja valida muidugi 9001020, siis on paremad võimalused liinile saada, kuid ühe ainsa kõnega keegi võidab selle ühe ainsa vastusega. Mis on see loomariigi esindaja? Nendest klotsidest kokku taotav, kokku pandav. Üks loomariigi esindaja on veel puudu, lõvi on tahvlil, karu on tahvlil, aga need on valed vastused. Kus on veel peidus endiselt see üks loomariigi. Lihtne, täna on lihtne vastus ja minutiline keelis on ka lihtne käima panna. 3-2-1-0 nüüd. Minut aega selle aja jooksul sees. Selle aja jooksul ootan sind siia stuudioliinile, kes valib välja 9001020, kes jõuab järgmisena. Kolmandana helistajana siis liini pidi 45 sekundi jooksul. Ole see sina. Vaata üks vastus. Üks vastus, sellest piisab. Seal on tähti mõnevõrra, kuid kui mitu tähti on tarvist välja tassida sealt, ei oska öelda. Ka korduvalt võite kasutada neid tähti. Peaasi, et on vastus ainult neid tähti kasutades võimalik kokku saada, kuna seal ümbrikus on kasutatud ainult neid tähti. Ja telefoninumber 9001020 veel jõuate välja valida. 400 eurot endale teenida, 17 sekundi jooksul pead helistama, kui soovid järgmine helistaja olla. 13 sekundit on kellas aega. Kes on järgmine helistaja? Selle aja sees 10 sekundit, kallid televaatajad. Üks vastus, üks loomariigi esindaja. 400 eurot väärt.
2 sekundit on kellas, aga nüüd veel 9:00:10:20. Kes helistab? Kes võidab? Sina. Sinu kord on täna kolmapäeval. Hallo, kes on valitud meie õnnelikuks helistajaks seekord liinile? Hallo, kes seal pool liini ja mis on õige loomariigi esindaja? Pakun välja siga. Siga pakutakse välja, üks parimaid loomi. Hea pakkumine, aga kahjuks ei olnud siga. Järjekordselt jõudsin ma tahvlile. Kirjutan siga siis. Siga. Mulle nii meeldivad sead. Nii meeldivad ka karud ja lõvid. Aga kui meeldib ka 450 eurot, patsutame raha juurde, paitame seekord. Helde käega sinna. 450 eurot, kelle raha see on? Sinu raha. Sinu raha, kes valib välja 9:00:10:20. 3 valet vastust on jõudnud stuudiosse. Vastus õige pidi olema ka lihtne, aga valed vastused on lõvi, karu ja siga. Täna otsime sellist loomariigi esindajat, mis on võimalik üles leida neid tähti kasutades ja vastus on lihtne. Selline, mida te kõik teate, mida meie kõik teame. Mingisugune loomariigi esindaja. 450 eurot on auhinnafondis. Mida teeksid sina sellega? Aga mida teeksid sina telefoniga? Ikka tooksi siis 9:00:10:20 vähemalt ühel ainsal korral. Kui seda teed, siis ma soovin sulle mänguõnne ja loodetavasti oled meie järgmine helistaja ja 4. pakkuja ja esimene võitja selle saate puhul. 450 eurot on auhinnafondis. Ühele helistajale, ühe kõnega käime välja, kui tead öelda, mis on see loomariigi esindaja, mis on seal ümbrikus olemas. See seal õõtsub, aga veel ei kisu lahti. Enne kui ütled mulle vastuse. Hallo, kes on meie õnnelikuks 4. helistajaks täna? Tere. Tervist, kes seal poliin ja mis on õige vastus? Olen Ülle ja õige vastus on ketta. Vabandust, mis oli õige vastus, Ülle? Ketta. Tugev ka. Ketta, kala. Aitäh hea vastuse eest. See oli väga hea vastus kusjuures. Mina lihtsalt mulle ei tulnud meelde see. Õnneks teie olete targemad, õnneks teie võite võita. Kuna 500 eurot saab laekuma auhinnafondi, nüüd paitame helde käega järjekordselt sinna. Võibolla niipidi rohkem tuleb raha. 450 eurot on seal. Nüüd me teame, et valeid vastuseid on 4 tükki jõudnud tahvelile ja ära palun korda siis ketta, siga, karu ega lõvi. Ükstapuha, mis muu vastus. Aga teate, mis on huvitav? Täna on kõik on 4-tähelised. Huvitav lugu. Aga ükstapuha on seal 4, 3 või 60 tähte vahet ei ole, peaasi, et see on loomariigi esindaja. Üks loomariigi esindaja, võimalik hallo, keegi liidis ülesse, kes olete teie õnnelik helistaja, mis on õige vastus ümbrikus olemas? Tere, õige vastus on põder. Põder, kontrollime üle, kas on, ei olnud kahjuks põder ümbrikust, täna kahju. Aga kirjutame põder tahvlile. Aga kallid televaatajad, te mängite selle võrra hästi, et 550 eurot siia auhinnafondi. Meile meeldivad suuremad summad. Kes selle endale ka teenib ühe ainsa kõnega, see oled kallis televaataja sina, kui sul on üks vastus olemas, mingisugune loomariigi esindaja, mis ei ole lõvi, karu, siga, keta ega põder. Kui pakud järgmisena ühe mingi muu loomariigi esindaja, kui oled kasutanud neid tähti, hallo, kes on seal pool liini õnnelik helistaja seekord meil? Kert, mis on teie vastus? Õige vastus ümbrikus olemas. Põder. Kas te pakkus põder? Oi, kallis televaataja, just põder pakuti välja. Oi kui kahju. Põder jõudis topeltkordi nüüd tahvlile. Aga midagi uut. Vaadake alati tahvlit, jälgige ka. Aga kallid televaatajad, 600 eurot auhinnafondi. Patsutame siia. Väga head pakkumised on täna küll, aga kuna mängite selle võrra hästi, te pingutate ja selle puhul 600 eurot võlus auhinnafondi meile hea produktsioon siin. Igatahes tähed on endiselt siin, auhinnafond on endiselt seal ja kõne on seal. Hallo, kes on õnnelik helistaja seekord? Tere, Priit olen. Tere, Priit, mis on teie õige vastus? Pakuks koer. Koer?
Vaatame, kas on truu sõber koer. Ei olnud kahjuks, aga aitäh hea vastuse eest, koer. Kirjutan koer tahvlile, aga palun siia raha. 650 palun. 650 eurot. Kellegi enda omaks saab see ühe ainsa vastusega, ühe ainsa kõnega. Keegi teenib 650 eurot. Vale vastus on siis lõvi, karu, siga, keta, põder ja koer. Ükstapuha, mis muu. Ainult üks on 5-täheline, kõik muud on 4-tähelised. Huvitav naljakas lugu. See ei oma mingit tähendust, aga lihtsalt pöörasin tähelepanu sellele. Endiselt seal tähed ja endiselt on kõnega seal. Hallo, kes on õnnelik helistaja seekord? Tere päevast, Tiina olen. Tere päevast, Tiina. Ja vastus? Pakun jõehobu. Jõehobu. Kontrollime üle, kas on jõehobu täna ümbrikus. Kahjuks ei olnud ka jõehobu, aga proovige uuesti. Aitäh vastusest jõehobu. Jõehobu jõudis ka tahvlile. Aga mis te arvate, kui me patsutaksime raha juurde 700 eurot siia? 700 number 7-ga alaku järgmine number. Meie ei lepi enam number 6-ga. 700. Mitte 007, vaid 700 seekord. Auhinnafond, kui pakub huvi, siis mind huvitaks, millise vastuse sa mulle ütled. Liini pidi numbrile 9001020. Üks vastus, üks loomariigi esindaja. Ärge palun kasutage ühtegi vastust, mis on kirjutatud tahvlile. Seal on lõvi, karu, siga, keta, põder, koer ja jõehobu. Ükstapuha, mis muu loomariigi esindaja, mis on võimalik üles leida neid tähti kasutades, siis anna endast märku, kuna sina oled ühe kõne kaugusel, et võita endale 700 eurot. 700 eurot on auhinnafondis. Kena mäng. Väga hästi käima läinud. Produktsioon on ka väga helde käega täna. Teil on häid vastuseid, aga üks vastus, üks hea vastus on veel puudu. Üks kõige parem vastus. Mis on küll see õige vastus ümbrikus olev loomariigi esindaja? Ootan juba siin siia liinile. Olen valmis premeeringuks. Ma olen nagu mingi soldat siin. Olen valmis premeeringuks. Aga ma olen valmis. Soovin välja jagada. Hallo, kes on õnnelik helistaja seekord? Hallo, kas te kuulete mind? Võidu stuudio. Ja, kuulen. Tere. Kes seal pool liini ja mis on meie õige vastus ümbrikus olev vastus? Mäger. Mäger, kontrollime üle, kas on mäger. Hea pakkumine, aga täna ei olnud mäger, aga aitäh hea pakkumisest ja proovige uuesti. Mäger. Aga kallid televaatajad, te mängite selle võrra hästi, et meile meeldib 750 eurot sinna. Altkaudu rohkem. Üks ainukene loomariigi esindaja on veel puudu. Mis on see vastus? Mis on sinu pakkumine? Üks ainukene vastus on puudu. Vastus on silmees. Püramiidis on salajane vastus sul olemas seal silmees. Tähed on küll kuidagi moodi tagurpidi, aga sa saad sellega hakkama. Keskendu natukene. Vahest võib olla isegi parem olla mitte keskenduda ja kogemata leida. Ka nii võib toimuda. Üks vastus on puudu, kallid televaatajad. Üks vastus see, mis on seal. Õige vastus ümbrikus. Kes ütleb mulle ette? Aidake hädast välja. Sooviksin 750 eurot stuudiost välja lennutada. Pakkumisi on jõudnud lõvi, karu, siga, keta, põder, koer, jõehobu ja mäger stuudiosse, aga ükski nendest polnud õige vastus, aga nüüd on kallis televaataja sinu kord. Ja hallo, kes on õnnelik helistaja seekord seal? Põlvamaalt. Kana ei ole. Põlvamaalt pakutakse välja kana. Kas te ütlesite kana? Jah. Kontrollime üle kana. Ei olnud kana, aga väga hea pakkumine. Kusjuures kana, ma ei mäleta, oleks kunagi jõudnud siia stuudiosse. Mul meeldis pakkumine, väga hea. Kirjutame nüüd väiksemaks, et mahub ära ka. Oih, kana. Kirjutan väiksemat, aga seda suuremaks. Auhinnafondi suuremaks, tekst väiksemaks. 800 eurot. 800 eurot, kallid televaatajad. Kuulutus. 800 eurot on auhinnafondis, kes püüab kinni rahas ära selle võrra, kes ütleb vastutasuks mulle ühe ainsa loomariigi esindaja, mis veel ei ole tahvlile jõudnud, kuid võimalik üles leida neid tähti kasutades. Tuletame meelde, mis on valed vastused. Lõvi, karu, siga, keta, põder, koer, jõehobu, mäger ja kana. Esimest korda kana kuulen siin stuudios. Huvitav, et
nii vähestel kordadel. Aga kellelgi on võimalik võita endiselt 800 eurot, kuna ükski nendest vastustest polnud õige, kurb lugu, aga seega õnnelik lugu sinu puhul, kuna sina võid siis võita 800 eurot ja iga vale vastus on üks samm lähemale sinu võidule. Kuna vastuse variante jääb ju vähemaks. Vastuse variante on jäänud juba vähemaks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vastuse võrra. Hallo, kes on meie 10. vastus? 11. helistaja. Tervist! Artur helistab. Artur, mis on vastus? Õige vastus on hunt. Hunt! Kriimsilm, hunt, kontrollime üle. Hea pakkumine, aga ei olnud täna hunt. Ma kirjutan siia, mul mahub hunt siia. Oi, see oli hunt. Aga 850 eurot, seda ma tean küll, et me soovime võluda sinna. Püüa kinni, vastust soovin vastutasuks numbrile 9001020. Kordame veel, mis seal on, kuna ma kirjutan väga ebaselgelt. Lõvi, vale vastus. Karu, samat moodi. Nii ka siga, keta, põder, koer, jõehobu, mäger, hunt ja kana. Need on valed vastused. Õige vastus on siis endiselt ju peidus. Need klotsid, mis on püramiidi kujulised siin, seal on salapärane vastus. See salapärane vastus on õige vastus ümbrikus peidus ja seal on üks loomariigi esindaja. Mingisugune, mis veel ei ole ette helistatud ehk tahvlile jõudnud. Kuid selle võrra me teame, et see loomariigi esindaja on väärt 850 eurot. Ühe kõnega. Keegi teenib endale. Kas oled see sina täna, kes esmakordselt proovib välja valida 9001020, paned oma oskused proovile? Täiesti võimalik, et see on just sinu vastus õige. Proovi aga. Kui oled aga vana mängija, tead ka, kuidas asjad käivad. Korduvalt võite ka saate jooksul võita. Võitku keegi 850 eurot nüüd järgmise kõnega ära ja siis saame uue mänguga veel peale käima. Kui me käime uue mängu peale, võida seal ka ära. Igatahes 850 eurot on välja. Minul vähemalt soov siit jagada. Kui sinul on soov võita, siis panust nõuame sinult ja õiget vastust soovime ka. Üks vastus on ainult üks vastus. Täna see on lihtne. Loomariigi esindaja täna, mis seal on peidus, pidavat olema lihtne. Selle võrra teame. Targem pole mina ka sinust mitte, kindla peale kohe mitte. Aga keegi on seal targem helistamas. Hallo, ilusat päeva, kes olete teie, mis on meie õige vastus? Parm. Parm? Kuulsin õigesti? Ja. Parm on huvitav vastus, aga kahjuks ei olnud täna, aga huvitav vastus. Mulle meeldib. Pole ka parm minu jooksul siia varem jõudnud, aga 9 eurot ei ole ka varem jõudnud täna siia auhinnafondi. 9 eurot patsutame juurde raha järjekordselt ja nüüd, kallis televaataja, järgmine kõne, kui sina võidad, ehk sul on õige vastus olemas. 900 eurot saab sinu omaks. Ühe ainsa kõnega. Mõelge ise sellele. Nüüd või mitte kunagi. Tegutseda tasub nüüd ja keegi tegutses. Hallo, kes on meie õnnelik helistaja seekord? Ja tervist, Taavi siin. Ja tahtsin öelda, et õige vastus on madu. Madu pakub Taavi välja madu. Ei olnud, aga tubli oled, Taavi. Hästi pakutud, aga uus proov. Siis ehk läheb täppi, ma loodan. Oi, madu, ma kirjutasin vale tähega selle. Madu. Aga mul on teile häid uudiseid, kuna 950 eurot sai võlutud auhinnafondi. 950 eurot on auhinnafondis. Selle nimel tuleb näha natukene ekraani vaadata. Leida sealt nendest tähtedest mingisugune loomariigi esindaja, mis veel ei ole jõudnud tahvlile ja seal tahvlil on valed vastused. Oi, seal on hoopiski kõne ka. Hallo, kes on meie õnnelik helistaja seekord? Kert jälle. Kert, mis sa seekord mulle pakud? Orav, kontrollime üle, kas on orav? Ei olnud, ma juba lootsin, et on, aga kahjuks ei olnud orav. Aitäh vastusest. Veel väiksemad kirjutame. Nüüd mahub ära kõik. Kallid televaatajad, 4-kohaline arv siia 1000 eurot. Nüüd on küll jalaga. 1000 eurot sinna võlutud. Kas te saate aru, mis siin toimub? Valesid vastused on selle võrra palju tulnud, et meile meeldib see mäng, aga meil on tarvis vastus saada. Õiget sellist siia. Seega võlusime sellise summa sinna, et see on hea pakkumine ja ma usun, et küll selle nimel keegi vaeva näeb. Leiab ülesse ühe loomariigi esindaja neid tähti kasutades. Ükstapuha, mis loomariigi esindaja peaasi, see on mingi selline, et seal on ainult neid tähti kasutatud
kas või ka korduvalt, aga peaasi, et ta ei ole ka tahvlil. Tahvlil on kõik valed vastused. Kes ütleb mulle järgmise kõnega ette õige vastus, et teenid endale 1000 eurot ühe ainsa kõnega. Pidage meeles, et tegu on tasulise numbriga ja ainult täisealistega mängime, kui 1000 eurot on auhinnafondis. Korduvalt võite ka välja valida 9 00 10 20. Korduvalt võite ka võita sama saate jooksul. Korduvalt võite ka pakkuda. Teeme niimoodi, et vastused on selle võrra häitunud siia terve hunnik. Me otsime ikkagi endiselt. Üks on veel puudu. Üks on veel seal silm ees sul ekraanil olemas. Väga hästi saime mängu käima, aga üks kõne on puudu ju. Hallo, kas teie olete meie tänane võitja, kes seal pool liini on? Eks näeme. Mina ütlen nugis ja teine on nirk. Oi, ainult ühe vastuse tohib öelda. Võtame siis selle. No. Ja päeva. Oi, nüüd oli niimoodi. Nüüd tuli kaks vastust tuli, nüüd tuli, kumma me nüüd võtame tõepoolest. Ainult üks tohib öelda, nii et kirjutame nirk siis nagu. Nii, kallid televaatajad, ma tuletan meelde, et kui me helistame, ma saan aru, et tõepoolest meil on vastuseid võib-olla rohkem, aga kui te helistate, siis kui järgmisest hetkest alates, kui tuleb kaks vastust, me ei võta ühte arvesse. Ma saan aru, et võiduhimu on suur, aga teeme hoopiski niimoodi, et järgmine vastus, kui see on vale ja see pole veel jõudnud tahvlile, seega tähendab see, et sinu vastus on uus idee, käime välja sulle 20 eurot. 20 eurot, siin on ka leidnud ekraanile endale see. 20 eurot siis vale vastuse puhul käin välja. Kordame valed vastused. Valed vastused on lõvi, karu, siga, keta, põder, koer, jõehobu, mäger, hunt, kana, parm, madu, orav ja nirk. Uus idee tähendab valet vastust, mis ei ole jõudnud veel tahvlile. Ehk siin on need vastused, mida ära kindla peale ütle. Kui soovid võita 20 eurot, ma tean, et sa soovid võita 1000 eurot, aga kui see vastus on vale ja seda veel tahvlil ei ole, võidad endale 20 eurot. Vale vastus, mis ei ole veel tahvlil, on väärt 20 eurot, kuid õige vastus ümbrikus olev vastus on väärt 1000 eurot. Võida 1000 eurot endale järgmise kõnega. Üks vastus on veel puudu ja see on sul silme ees. Milline loomariigi esindaja on veel puudu tahvlilt? Mingisugune lihtne pidi olema täna. Pidavat olema lihtne vastus. Ootan endiselt sinu kõnet. Sinu kõnet. Raha väärt on see järgmine kõne. 1000 eurot lausa. Mind huvitavad, täna on huvitavad pakkumised. Kana ja parm, üksteise otsa tulid need vastused. Neid pole kunagi minu saadete jooksul vähemalt siin olnud. Hea, keta on ka huvitav. Aga jah, milline on siis see õige, ainult üks ainukene õige vastus ja kes on meie ainukene õige helistaja täna? Kes on kõige kiirem? Kes on kõige kiirem? Siin oled õige. Kui jääd teisele kohale, jääd rahast ilma. Kui tuled oma vastusega siia, liini pidi jõuad stuudiosse ja keegi on enne sind jõudnud juba ette öelda selle siia. Paraku jääd siis auhinnafondist ilma, aga kes jõuab esimesena? Hallo, mis on tänane õige vastus ja kes olete teie? Nimi on Riina ja pakun, et õige vastus on kits. Riina pakub välja kits. Kontrollime, kas on kits. Kits on ilus loom. 20 eurot teile. See on ju uus idee. Väga tore. Kits. Ümbrikus kits ei olnud kahjuks, aga kits. Ärge siis pakkuge kits. Ka mitte. Üks vastus on kallid televaatajad meil veel puudu. Võidustuudio ootab sind liinile 9 00 10 20 koos ühe ainsa vastusega. Üks loomariigi esindaja on tarvis leida neid tähti kasutades ülesse. Miinimum on 30 eurot, mis võita võid, kuna uus idee sellest hetkest alates on 30 eurot väärt. Sinna niimoodi. Kordame veel kord, mis on valed vastused. Lõvi, karu, siga, keta, põder,
koer, jõehobu, mäger, hunt, kana, parm, madu, orav, nirk ja kits. Ükstapuha, mis vastus sul on, ärgu olgu see ükski nendest. Leia vastus sealt neid tähti kasutades. Ja kui su vastus on vale, pole hullu. Halvimal juhul käime välja sulle 30 eurot, kui see vastus on vale ja pole veel tahvlile jõudnud. Kui aga see on tahvlil olevas õige vastus ümbrikus peidus, siis kallis televaataja, sinu kord oli võita ja võidad endale 1000 eurot. Järgmise kõnega, lase aga käia. Proovi, pane oskused proovile. Kui oled esmakordne mängija, siis ka sinul võib olla head mänguõnne. Teadmiseks, et keegi võidab ühe ainsa kõnega selle, kui arvad ära. Lihtne vastus pidi olema täna. Mina ei oska öelda, mis seal on ja väga hea, kuna kuidagi moodi kogemata ütleksin ette muidu võib-olla. Ütle ka sina minule liini pidi see ette ja rahas ära. Seda ma saadan sulle küll. Sa sooviksin saada oma lemmikhobi kallale, aga ootan sinu kõne kõigepealt ära. Vaatan, kui on õige vastus, siis kisun selle ümbriku lahti ja saadan sulle 1000 eurot. Mida teeksid sina 1000 euroga? Seda jõuad mõelda hiljem. Kõigepealt tuleb vaadata loomariigi esindaja, mis veel ei ole jõudnud tahvlile. Kasutage ainult neid tähti. Võite ka korduvalt tähed kasutusele võtta. Kes teab õiget vastust? Muidugi sina ka ei tea, kas sa tead õiget vastust, aga kui sa pakud, siis me saame koos teada. Selgitame. Ainult helistades võite võita. Ainult helistades. Mängi ennast võiduni välja. Ühe kõne kaugusel kõigest oled sellest 1000 eurost. 1000 eurot on harva juhul. Oi, kes on Halla õnnelik helistaja sinna valitud liinile meil? Eleri. Tere, Eleri. Jänes pakuti välja. Kas ma kuulsin õigesti? Ja, Jänes. Kontrollime üle. 30 eurot. Mina juba mõtlesin, see oli õige vastus. Aga 30 eurot, kuna see oli vale vastus, mis veel polnud tahvlil. Palju õnne. Aitäh vastuse eest. Jänes. Kuna ma kuulsin Jänes, siis ma aitan teid, kallid televaatajad. Katsuge leida mingisugune 4-täheline loomariigi esindaja. Võtame punase pliiat siis. Nii, 4 joont. See tähendab seega seda, et meie õige vastus, oi kui vildakalt neil läksid täna. Pole hullu. Loomariigi esindaja mahub siin ära. Ja naljakas juhtum, nagu te oleksite ette aimanud. Te olete pakkunud täna just 4-tähelisi alguses. Aga 4 tähte on ka õiges vastuses, see, mis on ümbrikus. Seal on neid tähti kasutades. Kasutusele võetud mingisugused tähed, ei oska öelda, mis tähed. Ka korduvalt võib olla. Tea seda öelda, aga tean öelda, et 4 tähte on kokku selles õiges vastuses. Sellest hetkest alates, kallid televaatajad, kui te helistate, pakkuge ainult 4-tähelisi loomi, kuna uus idee peab olema ka 4-täheline. Teine jooned natukene paksemaks siin, siis on paremini näha teile, et tõepoolest 4 joont ehk 4 tähte on, mida otsime meie. Meie otsime 4-tähelist loomariigi esindajat. Kui sul on üks loomariigi esindaja, sinu silmad üles leidnud sealt mingisuguse, ükstapuha mis loomariigi esindaja, peaasi, et see ei ole tahvlil veel. Ja tahvlil on ju 4-tähelisi päris palju. Lõvi, karu, siga, keta, koer, hunt, kana, madu, orav, nirk ja kits. Huvitav, milline on loomariigi esindaja, mis on väärt täna 1000 eurot? Valed vastused on väärt 30 eurot, kui see on uus idee, ehk vastus on vale, kuid see pole veel tahvlile jõudnud. Kui on aga see õige vastus, ümbrikus olev vastus, sinu ette öeldud liini pidi esimesena siia, siis teenid endale 1000 eurot. Ja pidage meeles, et 4 tähte. Nüüd me aksepteerime ainult vastused, milles on täpselt 4 tähte. 4-täheline on õige vastus, kuid ka vale vastus. Kui soovid võita vale vastuse puhul, uue idee puhul, siis ka selles peab olema 4 tähte. Ja tahvlile ei ole tohtinud ta veel jõuda. Mis on küll meie 4-täheline loomariigi esindaja?
Kas te leiate võib-olla ühe sealt veel üles? Kui leidsite, siis olete suure tööga hakkama saanud ja ma loodan, et see on just see, millega teenite endale 1000 eurot. Kaotada pole mitte midagi, halvimal juhul nagunii 30 eurot, kui see on loomariigi esindaja 4-täheline, mis ei ole veel tahvlile jõudnud. Kindla peale on seal veel üks olemas, kallid televaatajad, keegi saab sellega ju ometigi hakkama. Võiks vähemalt saada kohe peatselt juba, kuna minu töö on raha väljajagamine ja soovin seda teha peatselt. Mänguaega ka enam pikalt alles ei ole. Kell püüab juba päeva kinni, õhtut juba. On juba päev ju, mina ei mäleta. Päike paistab mu siin särgi peal ja väljas ka. Aga 1000 eurot sillerdab endiselt auhinnafondis. Kelle rahakoti vahel sillerdab ta edasi seal. Kellele lennutan, kes selle endale mängides välja teenib. Ühe ainsa kõnega, ühe ainsa vastusega. Ootan sind siia liinile 9001020. Võite ka korduvalt välja valida, siis on paremad võimalused liinile saada. Keegi valitakse juhuslikult kõikide registreeritud kõnede seast. Kuid ainult ühe ainsa kõnega keegi võidab 1000 eurot ja ole see keegi täna sina. Kolmapäev, suhteliselt igav päev, kuid mitte enam. Siis, kui võidad endale 1000 eurot ära, hakka juba unistama praegu kas või mida sellega pihta hakata. Hallo, kes on õnnelik helistaja seekord ja mis on õige vastus? Tõhk. 4 tähte on olemas, tahvlil ei ole, 30 eurot kindlasti teie oma, kontrollime üle. 30 eurot, kuna see oli vale vastus, aga uus idee, palju õnne, 30 eurot. Tõhk jõudis tahvlile, niimoodi. 4-täheline, olgu ka järgmine vastus, sellega teenid siis halvimal juhul 40 eurot, kuna me kergitame sinna raha juurde. Lükkame pliiatsiga, markeriga raha juurde, ei lähe, käsi on parem, käsi on võimsam. 40 eurot sinna, 40 eurot on auhinnafondis ja 1000 eurot. Ei, 40 eurot on halvimal juhul välja käia. Kui sul on vale vastus, mis veel ei ole jõudnud tahvlile, kuid ka selles on 4 tähte. Tuletame meelde 4-tähelised valed vastused, et võita 1000 eurot peab see olema mingi uus vastus. Lõvi on vale vastus. Nii on ka karu, siga, põder, koer, hunt, kana, parm, madu, orav, nirk, kits ja tõhk. Aga kallid televaatajad, ma annan teile veits abi, ma annan teile natukene abi. Nii, vaadake siia. Võlume esimese tähe tahvlile. Vaadake, mis tähega algab meie õige vastus. K-tähega. Niimoodi. Oi, mis siin toimus? Ei tea, aga 2... Peasid K-tähega algab ja seal on 4 tähte, kuid see ei ole karu, keta, koer, kana, kits. Need olidki. K-tähega algavad 4-tähelised vastused, aga üks K-tähega algav 4-täheline vastus on seal olemas. Mis peidab ennast ümbrikus? Üks loomariigi esindaja, mis on võimalik üles leida sinul neid tähti kasutades. Ka korduvalt võite kasutusele võtta, võib-olla isegi K-tähte, ei oska öelda. Selle võrra ma tean, et mul on vähemalt öeldud, et seal on lihtne vastus täna. Mingi loomariigi esindaja, mida me kõik teame. See ei ole karu ega keta ega koer ega kana ega kits. 4 tähte peab seal olema. K-tähega algama. Siis halvimal juhul, kui on vale vastus, ei ole jõudnud veel tahvlile, see algab K-tähega ja seal on 4 tähte, siis on 40 eurot sinu oma. Aga kui see on K-tähega algav ja sul on kõik 3 need ülejäänud tähed kõigesti läinud ja see on seal olev vastus, siis on 1000 eurot sinu oma. Kellele käim välja 1000 eurot, saate aeg hakkab läbi saama, kallid televaatajad. 1000 eurot on liiga suur summa, et seda kaotsi lasta. Nüüd tasub helistada kas või ainult üks kõne esimest korda elus. Olgu täna kolmapäev sinu päev. Tahaksin teada, kui mitmes on. Ei tea, ei näe. Aga 14... Ei, mis? Ei tea, mis 14. 1000 eurot on auhinnafondis. 1000 eurot on auhinnafondis. Õnneks on 1000 eurot, mitte 14 eurot. Oh, see oleks küll kurb lugu, aga 1000 eurot, sellega võid teha. Ükstapuha mida. Suvel võid sellega ükstapuha mida pihta hakata. 9001020 tuleb välja valida. Öelda üks loomariigi esitaja ette. Kallid televaatajad, abistame teid veel.
Anname teise tähe ka teile. Vaadake siia. Niimoodi. Sirge täht ja punkt on peal. Esimene täht on K, teine täht on nii ja ülejäänud 2 tähte on selles klotsis. Kuskil selles siin klotsi püramiidis on tähti mõnevõrra, aga ainult 2 tükki on tarvis välja võtta. Mina ei oska öelda, võib-olla on ka neid tähti korduvalt kasutusele tarvis võtta. Võib-olla, võib-olla mitte, aga õige vastus ümbrikus olev vastus on juba poolenisti ekraanil. Sellest vastusest on puudu ja tegelikult terve vastus ju püramiidis olemas. Nüüd tasub tegutseda. Mänguaeg hakkab läbi saama ja kellegile soovin välja jagada 1000 eurot. Ja kui läheb untsu ja see vastus on vale, siis on 40 eurot ka suur auhinnafondis olev uue idee puhul välja käidav raha. Ja uus idee tähendab valet vastust, mis ei ole jõudnud veel tahvlile. Kuid ka vale vastuse puhul ehk uue idee puhul nõuame, et see algab K-tähega ja teine täht on I. 4 tähte kokku. Ma loodan, et keegi arvab ära. Keegi teenigu 1000 eurot, kellel on seda tarvis. Pidage meeles, et tegu on tasulise numbriga, kuid auhinnafondis on erakordselt suur 1000 eurot. Nüüd tasub ennast mängides võiduni välja viia. Täna ära alla anna. Olgu täna sinu päev. 1 vastus, 1 kõne, 1000 eurot sinu poole lennutada. 1 vastuse puhul, 1 kõne puhul. Kellele saan lennutada selle? Ma hakkan rahutuks juba siin minema. Kes küll ütleks mulle õige vastuse? See on liiga suur auhinnafond. Et selle nimel mitte vaeva näha. Korduvalt võite ka välja valida. 9, 00, 10, 20. Sedamoodi vastust me ei leia ka. Milline loomariigi esindaja algab K-tähega? I on teine. Kas meil on tahvlil ka selliseid? Ainult kits. Ära paku kits. Ükstapuha mis muu. 1000 eurot on vaeva nägemise. Igatahes nähke vaeva 1000 euro eest. Mul lähevad sõnad sassi, kuna seal on liiga suur summa. Silmi pimestav summa lausa. Kui sul mahub rahakoti vahel ära ja sul on täisealisust ehk elukogemust 18 aasta võrra, siis sul on hea võimalus võita. Kui sa keskendud ja vaatad neid tähti, vaata sealt mingi loomariigi esindaja üles. Peaasi, et see algab, võta K-täht juba valmis, silmete I-täht teiseks täheks ja siis 2 tähte ainult on tarvis võluda. 2 ilusat sinist tähte tuua veel siia ja milline on see loomariigi esindaja, mis siis seal kokku loeks. K-tähega algab, I-täht on teine. Loomariigi esindaja, lihtne loomariigi esindaja. Kellegil on tarvis ette öelda, kui teil on soov võita, siis ainult helistades võite võita. Ainult mängides võite helistada ja mängida tasub. 1 vastus on tarvis valmis olla. 1 vastus, mis algab K-tähega ja teine täht on nii. Viskasin pilgu kellale peale. Kell on tiksunud liiga kaugele. Nüüd peame hakkama tegutsema. Nüüd on tarvis ümbrik lahti vaikselt kiskuda siin ja ütle mulle ette, mis on see loomariigi esindaja, mis algab K-tähega, I-täht on teine. Kes teeb selle ära? Kes lahendab selle ära? Kes on meie tänane peaauhinnafondi võitja? 1 vastus on ainult õige. 1 kõne on see, mida mina ootan ja ole kallis televaataja, täna sina see, kes teed selle kõne mulle siia. Ole täna sina see, keda premeerin, ma loodan nii. 1 kõne, 1 vastus. Vahetus kaubaks, 1000 eurot saadan sulle vastu. Kes lahendab ära? 1000 euroga saab oi, igasugu asju pihta hakata, terve perega kas või reisile minna. Oi, see püramiid on tähtis. Täna see on tähtis, kuna 2 tähte on tarvis sealt veel neid klotse. Valged klotsid siniste tähtedega on tarvis välja tirida ja tuua, paigaldada siia tahvlile. Öelda mulle, mis on see loomariigi esindaja, milles on 4 tähte. Esimene täht on K, teine täht on I. Aga kallid televad, teeme niimoodi. Võtame ümbriku juba kätte. Teil on nüüd kallid televaatajad viimased võimalused mängida. Viimased võimalused on mängida. Viimane võimalus. Ümbrikus olev vastus on väärt 1000 eurot. Aga kui sul kogemata
läheb valesti see vastus, siis kergitame ka seda summat, 100 eurot saab sinna. Vale vastuse puhul 100 eurot, parimal juhul 1000 eurot. Halvimal juhul miinimumsumma on 100 ja maksimumsumma on 1000. Emb-kumb saab sinu omaks. Emb-kumb. Ma loodan, et 1000 eurot. Kui on õige vastus ümbrikus sinul teada, mis siin ümbrikus võiks olla, siis teadmiseks, et K-tähega algab, I-täht on teine ja ainult 2 tähte on tarvisel. Teeme niimoodi, 10 hetke aega siia, et järgmine kõne. Soovin saada 10 hetke siin. 10 hetke seal on ja selle aja, sest ma soovin tõepoolest sind liinile saada koos õige vastusega. Oi, 9 hetke on alles. Ma ootan sind siia liinile, kuna ümbrikus on 1000 eurot olev vastus. Kellele käin selle välja? Kas oled sina täna meie võitja? Peaauhinnafondis on 1000 eurot ja hetki on alles 8. 8 hetke. Püüa kinni. Hoopiski 7 muutus see juba. Alles on seal 7 hetke ja ümbrik on alles suletud. Kelle vastuse puhul teen selle lahti, kes valib välja 9.00.10.20 nüüd, kes ütleb mulle peatselt vastus ette, mis on see loomariigi esindaja, mis algab K-tähega, I-täht on teine ja ülejäänud 2 tähte on tarvis sealt välja vaadata. 7 hetke on alles ja 1000 eurot. Kes püüab kinni 6 hetkega 1000 eurot? 9.00.10.20 on telefoninumber ja see on kallid televaatajad teie viimane võimalus, kuna saateaeg hakkab läbi saama. Siis on tarvis vett juua. Minu töö oleks ümbrik lahti kiskuda ja sinule premeering välja saata. Aga premeeringu välja saatmiseks on sul 5 hetke aega. 5 hetke aega. Ja siis kisume ümbrik lahti, premeerime sind. Ette tänades juba hea saate eest, ma tõepoolest loodan, et sul on hea õige vastus. K-tähega algav loomariigi esindaja. Nii. Üks vastus, mis on K-tähega algav, I-täht on teine ja kokku on seal tähti 4. Selles vastuses, mis siin ümbrikus on 4 tähte. Täpselt 4 tähte. K on esimene, I on teine ja ülejäänud 2 tähte on veel seal peidus. 4 hetke on seal veel alles. Nüüd 4 hetke on alles ja selle aja sees, kallis televaatajad, pidage meeles, et kui on vastus õige, siis 1000 eurot saab sinu omaks. Viimased hetked, 3 hetke on alles seal ekraanil. Kes aga tegutseb, kes võidab 1000 eurot, sõltub sellest, kes helistab, kellel on mingisugune vastus. Oi, asjaga läheb põnevaks. Ainult üks õige vastus, K-tähega algav, I on teine ja 4 tähte on kokku. Minu särk naeratab juba sinu õnne puhul. Loodan, et kilkad õnnest, kui võidad 1000 eurot. Halvimal juhul 100 nagunii, aga hetki on 3 tükki alles. Nüüd on viimased võimalused, kallis televaataja. Nüüd tasub tegutseda ja üks ainukene vastus valmis vaadata. Täpsemalt 2 tähte on tarvis veel lisada sinna. 2 hetke on alles ja 2 tähte on tarvis tirida selle 2 hetkega siit, paigaldada sinna, öelda ette, mis on siin ümbrikus olev vastus. Üks loomariigi esindaja, mis pidavat olema täna lihtne. K-tähega algab, I on teine ja mis on need 2 ülejäänud tähte? 2 hetke on alles ja 1000 eurot endiselt auhinnafondis. Kes võidab endale 1000 eurot? Kiirustage, kallid televad, et nüüd tasub kiirustada. Nüüd on viimased hetked, neid on ainult 2 tükki alles seal. Hetki. Vastuseid on õiged ainult 1 ja ainult 1 kõne on tarvis teha, et sellega võita. 9.00.10.20 numbrid 1000 eurot. Tahaks lausa röökida ja kisendada, et tõepoolest, kas te näete, et seal on 1000 eurot. Selle nimel tasub vaeva näha. Kas või korduvalt välja valida 9.00.10.20, aga vähemalt 1 kõne teha. Valesid vastuseid on selle võrra, et kindla peal on lihtsam juba üles leida õige vastus. Vastuse variante on ju vähemaks jäänud ja saateaeg on jäänud väga väheseks. Viimased hetked, viimane 1 hetk on seal ekraanil nüüd siis. Sinu vastust ootan. Kes leidis 4-tähelise loomariigi esindaja sealt neid tähti vaadates? 2 tähte on veel ainult tarvis. K-tähega algab, I on teine, tähti on kokku 4.
See on ka mängu lõpp, seega jõuab ka mängu lõpp siia eetrisse. Mängu lõpp jõuab nüüd eetrisse. Tõepoolest, saate lõpplausa jõuab siia eetrisse. Minul on aeg teid tänada, siit lahkuda, ka enne seda ümbrik lahti kiskuda. Ühe hetke puhul teeksin seda hea meelega, kui annad selle jaoks põhjuse. Kelle vastuse puhul saan ümbriku lahti kiskuda? Kes oled sina? 9-0-0-10-20, kes teenib endale. Ma loodan, et 1000 eurot. Kui läheb untsu, siis 100 eurot saab sinu omaks. Ikkagi, kui see vastus algab K-tähega, I on teine ja ei ole jõudnud veel tahvlile, ehk ei ole see kits. Seal muid selliseid ei tohiks olla. Üks vastus on ümbrikus 1000 eurot väärt. Hetked saavad läbi, nüüd tasub helistada, veel jõuad ühe korra välja valida 9-0-0-10-20. Sooviks veel 2-minutilise kella käima panna siia põksti. Selle aja sees, 2 minuti sees ootame sind liinile, siis saab saateaeg läbi ja on premeering kätte jõudnud. Sinu premeering loodetavasti kodustuudiosse peatselt. Kes aga ütleb õige vastuse? Oleneb, kes välja valib 9-0-0 ja pidage meeles, et ainult üks vastus on see, millega teenid ja ainult üks kõne on tarvis. Täna on tarvis sinul võita. Täna on sinu kord võita kolmapäev, olgu see täna 1:31 on kellas aega. Kes teenib ühe vastusega? Vastus on lihtne. K-täheg algab, I-täht on teine, tähti on kokku 4. Telefoni number 9-0-0-10-20. Põnevusega ootan ja kui jõuad liinile, palun ütle oma vastus kohe. Peatselt saab minutid läbi, viimane minut läheb kohe peatselt jooksma. Ja nüüd läks viimane minut käima. Selle aja sees, kallis televataja, tasub sul nüüd juba telefon valmis vaadata. Toksida sisse 9-0-0-10-20 veel ühe korra ja vaadata, kas on see tänane sinu võidukõne. Kohe peatselt saab saate aeg läbi. Aga ümbrik, see on endiselt mul käes. Lehvitan sellega nii kaua, kui julgen. Ei julge lehvitada, kardan, et kukutan maha. Aga 39 sekundit on kellas aega ja 1000 eurot endiselt seal auhinna fondis. Kes jõuab veel välja valida 33 sekundi jooksul 9-0-0-10-20, siis ma loodan, et sinu omaks saab see selle vastusega, mis on ümbrikus 1000 eurot. Üks loomariigi esindaja, mis algab K-tähega, teine täht on I. 18 sekundit on kellas aega ja nüüd peatselt võidad sina, ma usun. Keegi valitakse 13 sekundi jooksul siia liini pidi. Ma loodan nii tõepoolest, et sa oled sina, kellel on vastus selline, mis algab K-tähega, I on teine. Ei ole kits, see vastus ometiga mitte. 3 sekundit kellas aega. Tähed on endiselt siin, 2 tähte endiselt tarvis välja tirida sealt. Kes ütleb mulle ette selle? 9-0-0-10-20 liinile. Keegi teab. Keegi teab. Ühte vastust. Kui see on vale, siis on 100 eurot väärt. Kui on aga õige, on 1000 eurot. Mänguaeg saab läbi. Nii kaua, kui pole helisenud stuudioliin, nii kaua on ka sinul endiselt võimalusi võita 9-0-0-10-20 numbrit. Veel võid helistada. Veel jõuad helistada. Nii kaua, kui tiriseb see kell, heliseb siin, siis on alles võimalus läbi. Esimesele helistajale nüüd kohe peatselt käin välja. Sina jõuad, kallis televaataja, veel välja valida 9-0-0-10-20. Jõua oma vastusega eetrisse ja ma loodan, et see on õige vastus. Peaasi, et see algab K-tähega, I on teine ja 2 tähte ülejäänud on tiritud ka siit välja. Korduvalt võite ka kasutada neid tähti, aga peaasi, et on mingisugune loomariigi esindaja, mis veel ei ole tahvlil. Seal on ainult kits olemas. Aga kes ütleb õige vastuse? Kelle vastuse puhul kisun kohe peatselt lahti ümbriku, sõrmed juba sinna sisse lähevad vaikselt ja kelle vastuse tirin siit välja, oleneb, kes helistab. Üks vastus. Kelle vastuse puhul saan premeerida, kas siis halvimal juhul 100 euroga või parimal juhul 1000 euroga. Alusta palun kohe oma vastusega, tähtsa info võid jätta. Hallo, kes on meie õnnelik helistaja täna? Mis on vastus? Kirp. Kirp on vastus teie arust, vaatame. Ei olnud, see oli kiil. Aga 100 eurot teil ikkagi. Palju õnne 100 euro puhul. Kas te olete õnnelik? Parem kui mitte midagi. No mina arvan täpselt samad moodi. Kes olete teie, kust olete pärit?
Ileri, Lääne-Virumaa. Sinna siis kanti teile palju õnne ja aitäh hea mängu eest kõigile teistele ka. Vähemalt on 100 eurot välja jagatud, seegi on hea ja Kiil oli õige vastus. Näeme homme hommikul 9:10 TV3-ga ja 2-3 päeval jälle TV6. Tšau! Aitäh hea mängu eest!